Iqnan khawf tiqpov, gaq-eu aqyuif aqnyir, aqdui aqkaqzaq yawqghaq yawqnavluf naeq-aer dawqcawq puq lar ma. Iqnan yajoer-eu arnan heunan gharduq khawf, Miqyaer-euq guiqlanq huiqdui dui mir-a. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer joer-awr nae, pyawq maqmawr-euq khawf, Miqyaer-euq dawq, Miqyaer hu banae aqduimaf tsawrhaqzaq deuq-anr tsawrganr biftaq-eu lof-aer, Miqyaer-euq dawq yagaq ni, jaqlaer-euq khoertav dawq pyaeq-awr nae, aqdui tiqkawv lof-aer yamawr taf yamawr joer-eu mirnae, heu gharduq khawf Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Guiqlanq heudeuq-aq aqdui jaceuq ngae maqjir mir-a. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqgar yawqnavluf dzawrluf-eu aqkaqzaq pyeuf-eu mirnae, aqkaqzaq laer ngae tiqjawr-aq, yawqghaq navluf shiqshaq taf-eu mirnae, ghawqshaq gaq mir-a. Dzeurlar ngae aqdui Miqyaer-euq gaq-eu jeq-anr maqsiq nya-aer, yawdaef daef dzeur yaf-euq ma. Aqdui-euq poeqpiq deuq mr-eu shar-eu lafkhoer, aqdui cantae-awr nae yawdaef daef-awr, aqdui-euq poeqpiq deuq nae mrdzeur sardzeur yaf-euq muiq nga laer noeq-awr, aqdui yawdaef daef-eu khawf, Miqyaer aqdui-anr iqnan keuvni ghawqshaq gaq-awr nae, aqyawf-euq lafkhoer ghofdmr dzaelar-awr, Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu mirnae, aqyawf-euq zaqdir aqmar pyeuflar nyani gharduq, Miqyaer aqduimaf-anr yawqnan yawqnavluf kurluf mae. Teumirnae iqnan aryamq tsaq-eu lafkhoer, aqduimaf aqkaqzaq yawqghaq yawqnavluf Miqyaer-euq maeqshi ghofdmr bi dzaelar mawf mir-a. Miqyaer laer aer-eu-aq, iqnan aqduimaf uqshoe aer dzeur yaf-eu lof-aer, aqdui-aq Miqyaer-euq zaq pyeuf ma. Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu mirnae, Miqyaer aqsurghaq pyeuf nga laer aernar, Miqyaer aqdui-euq aqda pyeuf mae. Miqyaer aqdui-euq aqda pyeuf-eu mirnae, aqdui aqyawf-euq zaq pyeuf-eu lof-aer, aqyawf aqdui-anr gaq-awr, aqyawf aqdui-anr gaq-eu mirnae, aqyawf aqdui aqyawf-euq maeqshi bi ghoflar mawf mae. Teumirnae Miqyaer-aq, aqyawf gaq-eu jeq tiqjawr-ir maqcaevler-a. Teu baqdanae iqnan aqdui yagaq-eu Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, Miqyaer aqdui-anr aqjox gaq-eu nga. Aqdui dzeur yaf-eu arnan aryamq lafkhoer, Miqyaer-anr gaq-eu jeq-anr maqsiq nya-euq khawf, Miqyaer aqdui-anr gaq-eu, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq arnavni huiq-eu, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq laer teu aqjox pyeuf-eu garkawv, iqnan aqdui sharnoeq-awr nae yawdaef bidaef nyani gharduq, Miqyaer ardanq bae ngae nae tsawrhaqzaq yawqghaq yawqnavluf-anr kurtaq mae. Teumirnae iqnan aqdui yagaq par ghae jeq-aq, gaq-eu laer-eu garkawv-anr tafler-awr nae aqdui sharnoeq lar ma. Miqyaer-euq gaq-eu jeq, iqnan aqdui tsawrhaqzaq ghawqmya ghaq, ghawqmya pov, Miqyaer ngaq-anr gaq mae lor, maqngeur nar gaq mae la laer sharnoeq mae. Miqyaer ngaq-anr gaq mae lor, maqngeur nar Miqyaer ngaq-anr gaq mae la laer yawqghaq navluf sharnoeq luf mae. Teu baqdanae yawbae tiqdawq lafkhoer ya aer nar, Miqyaer-aq tsawrhaqzaq yawqghaq yawqnavluf-anr gaqluf mae. Miqyaer-aq tsawrhaq yawqghaq navluf-anr gaqluf mae. Miqyaer aqdui-anr gaq-eu mirnae, nar de, Miqyaer aqdui-anr gaq-eu mirnae, aqyawf aqjox ghae naeqlaf-eu garkawv aqdui sharnoeq paq-aer ghae mae. Dzeur yaf-euq arkhof arlav ghawqmya khof ghawqmya lav-euq lafkhoer, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Irjirtuv-euq mirkhanq-anr zaqkhav geufluf gar Miqyaer nae sheuqdov laf mae. Zaqkhav geuf-eu boermiq siqkhaq-eu mirkhanq, Miqyaer Yeqsur Kali-anr maqsiq nya-eu jawrduq, yawawr ya aer nar, Miqyaer Yeqsur Kali-anr maqsiq nya-eu jawrduq pyeuf-awr nae yawdaef daef-eu lafkhoer, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-aq Miqyaer aqyawf-euq zaqle laer aer-a. Aerkhawf, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq khoergar zaqkhav geuf-awr nae jawrluf aryamq-anr, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr Miqyaer nae zaqkhav geuf-eu lafkhoer sheuqdov laf mae. Teumirnae iqnan Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr Miqyaer sheuqdov laf-eu lof-aer, Miqyaer nae sheuqdov laf khoer aqjox sheuqdov laf nga. Miqyaer-euq mirkhanq-anr Aqbyaqhaq nae, Miqyaer-euq mirkhanq-anr Aqbyaqhaq nae sarjax dzaqtaq-euq dawq jav-eu lof-aer maqngae ni, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-euq gharduq Miqyaer nae laeqhmq taq-euq, Irsaqleqlav-euq mirkhanq-anr jawr nyani, Irsaqleqlav mirkhanq-anr ghofkeuv lar nyani, Miqyaer-aq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Irjirtuv mirkhanq yaqkhav maqgeuf-ir-eu shiq khoer nae dawqma sarjax dzaqtaq mae. Mirkhanq heu khanq-aq ngar nawq-anr bif ma. Teumirnae Miqyaer aqbyaqhaq-anr sarjax dzaqtaq lof-aer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Irjirtuv-euq mirkhanq nae dovle-awr, Kaqnaq-euq mirkhanq-anr sheuq-ur keuvlaf nyani. Gharduq, Miqyaer aqyawfmaf-anr ghawqshaq gaq-euq mirnae, Miqyaer-anr uqduq maqtanq-eu jawrduq-anr maqbi jawrni, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu jawrduq-anr jawr nya larni, Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr sheuqkhof laf mae. Teu baqdanae, iqnan aqduimaf khawf tiqkawv mir-a. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui dzeurlar ngae, yawdaef daef-eu, Miqyaer-anr maqsiq nya-aer yawdaef daefluf-eu khoer-aq, Saqdaq-euq aqlaf-eu lafkhoer yawdaef daef-awr, Saqdaq-euq yaqkhav geuf-awr yawdaef daefluf ma. Aryamq khoeryamq-eu lafkhoer, Miqyaer iqnan Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr sheuqghae naeqlaf-eu lof-aer, Miqyaer aqdui-anr gaq-euq mirnae, khoer-euq lafkhoer nae sheuqbuq sheuqdzeur naeqlaf-awr, Miqyaer aqyawf nae bif ma laer aertaq-euq mqtav-euq mirkhanq-anr tsawrhaqzaq yawqghaq yawqnavluf bijawr lar mawf-eu baqdanae, Miqyaer-euq dawq heu iqnan aqduimaf jawrgar keuvle mae. Aqjox keuvle nga. Dawqmaeq maeq sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 37 lafkhoer, nawmaf-euq aqpoeq aqbawr deuq-anr aqyawf gaq-eu mirnae, nawmaf-anr aqyawf tserdov-awr, aqyawf-euq huiq-eu baoq-anr ghoe-eu lafkhoer, Irjirtuv mirkhanq lafkhoer nae nawmaf-anr aqyawf sheuqdov laf-euq mae. Nawmaf-euq aqpoeq aqbawr deuq-anr tiqpov nar de, nawmaf-euq aqpoeq aqbawr deuq-anr aqyawf gaq-eu mirnae, nawmaf-anr aqyawf tserdov-awr, aqyawf-euq huiq-eu baoq-anr ghoe-awr, ghoe-eu lafkhoer, Irjirtuv mirkhanq lafkhoer nawmaf-anr aqyawf sheuqdov naeqlaf mae. Teumirnae, iqnan aqduimaf khawf tiqkawv mae. Khoerlof durni, aqdui-anr sheuqdov naeqlaf-eu, aqgeu gar nae sheuqdov naeqlaf nga. Saqdaq uvlanr-eu, Saqdaq-euq aqlaf-eu lafkhoer nae sheuqdov laf-awr, Yeqsur Kali jawrgar Miqyaer iqnan aqduimaf-anr sheuqkeuv naeqlaf mawf-eu mae. Yeqsur Kali jawrgar sheuqkeuv nae, Yeqsur Kali-euq baqdanae aqdui buq-ir nyani, Miqyaer Yeqsur Kali-anr ghoe-awr nae aqdui buq-ir nya gharduq, Miqyaer jawrgar bilar-eu gharduq, Miqyaer nae aqduimaf-anr Saqdaq aqlaf lafkhoer nae sheuqdov naeqlaf-euq mae. Saqdaq aqlaf lafkhoer nae sheuqdov naeqlaf khoer, Miqyaer nawq-anr gaq mirnae mae, ngaq-anr gaq mirnae mae. Dzeurlar ngae aqdui, Miqyaer ngaq-anr gaq mae lor laer, Miqyaer nawq-anr gaq mae, nawq-anr gaq-eu mirnae, aqyawf-euq zaqle laer aer-euq mirnae, Saqdaq aqlaf lafkhoer nae buq-ir nya gharduq, Miqyaer nawq-anr sheuqdov naeq, aqjox sheuqdov naeqlaf, Irjirtuv tsawrhaq deuq-euq aqlaf lafkhoer nae Irsaqleqlav tsawrhaq deuq buq-ir nyani sheuqdov naeqlaf-eu lof-aer, iqnan aqdui yawdaef daef-eu Irsaqleqlav tsawrhaq deuq sheuqdov naeqlaf lof-aer, Miqyaer iqnan aqduimaf-anr pawqlawq tawq-eu maqngeur nar, pawqlawq uqmov laer nmr-aq maqpar aermawf mir-a. Aerkhawf iqnan Miqyaer aqduimaf-anr gaq-eu mirnae, sheuqbuq sheuqdzeur naeqlaf-eu, Miqyaer aqduimaf-anr gaq-eu baqdanae, aqyawf-euq ghawqshaq gaq-eu jeq-eu lafkhoer aqdui bijawr mawf-eu, aqdui-anr aqyawf gaq-eu mirnae aqyawf aqdui bijawr mawf-eu lafkhoer, aqdui jawrluf ngae, aqjox bipyeuf mawf nga. Yeqsur Kali aer-eu, ngaq Da nae khar sheuqlaf-euq tsawrhaq deuq maqngeur nar, ngar jawrgar maqlar nya laer aertaq mae. Ngaq Da nae khar sheuqlaf-euq tsawrhaq deuq maqngeur nar, ngar jawrgar maqlar nya. Teumirnae, Jarlif-eu lafkhoer aqdui yahaw ghae ngae, Yorhaq-euq sanqbof, Yorhaq-euq sanqbof yawhuiq 6, Yorhaq-euq sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 44, Aqda nae sheuqha lar-euq maqngeur nar, tsawrhaq tiq ghaq-iq ngar jawrgar maqlar nya. Aqda nae sheuqha lar-euq tsawrhaq-anr arsaq saqngae nan ngar bi ghofdaef lar ma. Teumirnae tsawrhaqzaq-euq daefzir-euq ghawrmawr-euq gharduq, iqnan aqdui-euq shiqshaq jir-euq ghawrmawr taf-eu maqngeur. Miqyaer nae aqduimaf-anr bifnaeq laf-eu saflar-anr taf-eu garkawv khoer hmq, Sanqpaq Yeqsur Kali aqduimaf heulof-aer mae. Aqda nae sheuqha lar-euq, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Irjirtuv mirkhanq nae Aqda nae sheuqdov laf-euq, Kaqnav mirkhanq-anr sheuqkeuv naeq-eu, iqnan aqduimaf-anr Saqdaq-euq aqlaf-euq uqmov nae sheuqdov naeqlaf-awr, Aqda aqduimaf-anr sheuqdov naeqlaf-awr, Yeqsur Kali-euq jawrgar sheuqkeuv naeqlaf-euq khoermirnae, Aqda nae khar sheuqha lar-euq tsawrhaq deuq yawqghaq yawqnavluf arsaq saqngae nan ghofdaef lar taef-a laer aertaq gar yamawr mae. Teubaqda nae iqnan aqduimaf parsar noeqpaq-aer ghae tiq hmq heulof jav mae. Aqjox jav nga laer aernar, Hawrseq-eu sanqbof, Hawrseq-eu sanqbof-eu lafkhoer yawhuiq 11, Hawrseq-eu sanqbof yawhuiq 11 yawnyir 2, Hawrseq-eu sanqbof yawhuiq 11 yawnyir 2-eu lafkhoer heulof-aer aertaq gar parya mawr mae. Nar de, aerkhawf ngaeq-aer kur ngaeq-aer ir ir-awr, ngaq-anr garmanr irkaq-euq mae. Baqlar Miqyaer-anr lawrnaeq-awr, tanqpanq aqma mawrkawr deuq-anr cir yawshaw dov damq naeq-eu mae. Sharnoeq-awq siq, iqnan aqdui tsawrhaqzaq Miqyaer-euq gaq-eu jeq, Miqyaer aqdui-anr pov mae. Miqyaer aqyawf-anr aqdui-anr gaq-eu mirnae, aqyawf aqdui-anr aqyawf jawrgar sheuqkhof naeqlaf mawf mae. Miqyaer aqdui-anr gaq-eu mirnae, aqyawf-euq lafkhoer yawdaef bidaef mawf mae. Aerkhawf tsawrhaqzaq aqjox-aer nga, Miqyaer ghoflar-awq. ghoflar-awq laer kur-eu khawf, Hawrseq sanqbof 11 yawnyir 2 lafkhoer, ngaeq-aer kur nar ngaeq-aer ir nga jer. Ngaeq-aer kur nar ngaeq-aer ir, ngaeq-aer kur nar ngaeq-aer naqlaeq laeq, ngaeq-aer kur nar ngaeq-aer ir byov. Aerkhawf Miqyaer nawq-anr gaq mae. Miqyaer nawq-anr gaq mae. Nawr ir-eu khawf, nawr uqdmr dzae laer gar Miqyaer loq mae. Nawr uqdmr dzae gar Miqyaer loq-eu baqdanae, Yorhaq-euq sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 16, Miqyaer aqdui-anr gaq-eu mirnae aqyawf-euq zaqmar tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef mae laer Jarlif lafkhoer aertaq mae. Teumirnae, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae aqyawf-euq zaqmar tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef mae. Zaqmar kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir uqtaf, mqmaq maqbyav zarzir yadaef mae laer aertaq gar yamawr mae. Teu baqdanae, arsaq saq Jarlif lafkhoer parhaw keuvlar ma. Yeqlaqmir-euq sanqbof yawhuiq 13 yawnyir 3-euq lafkhoer aqdui tiqpov haw keuvlar ma. Heu lafkhoer aertaq-eu, Yeqlaqmir-euq sanqbof yawhuiq 31 yawnyir 3 lafkhoer, garmanr kaq-eu jawrduq-anr nae Sanqpaq Miqyaer oe-awr ngaq-anr heulof-aer aerle-euq mae. Mqmaq maqbyav zarzir zif-eu ghoer-eu gaq-eu jeq nae nawmaf-anr ngar gaq-awr, nawmaf-anr ghawqshaq gaq-eu jeq lafkhoer iqnan keuvni ngar sarjax zifluf ma. Gaq-eu nyir deuq-or, aqdui Miqyaer ngaeq-aer kur nar ngaeq-aer ir-awr, aqyawf-euq aqli aqduimaf-anr bifnaeq laf-eu uqtaf, Miqyaer-euq gaq-eu jeq baqdanae aqyawf-euq zaqmar aqduimaf-anr bifnaeq laf mae. Aqyawf jawrgar ghoflar nyani, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq arhuini anr nga laer bimawr gharduq, Miqyaer aqyawf-euq aqli aqduimaf-anr bifnaeq laf-eu lof-aer Jarlif lafkhoer, Yeqlaqmir-euq sanqbof 31 yawnyir 3 lafkhoer aertaq-eu lof-aer, garmanr kaq-eu jawrduq-anr nae Sanqpaq Miqyaer oe-awr ngaq-anr heulof-aer aer-eu mae. Mqmaq maqbyav zarzir zif-eu ghoer-eu gaq-eu jeq nae nawmaf-anr ngar gaq ma. Nawmaf-anr ngar gaq ma. Ngar gaq-eu khoer-aq, nawmaf-anr ghawqshaq gaq-eu lafkhoer iqnan keuvni maqpov maqpar larni gaqluf ma laer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq lafkhoer aqduimaf aertaq mae. Teumirnae Miqyaer-anr nawq-anr gaq mae. Miqyaer nawq-anr gaq-eu mirnae yawbae tiqdawq aqdui sharnoeq paq-aer ghae khoerlof-aer bifnaeq yamawf mir-a. Yawbae tiqdawq, iqnan nawq-anr kurluf mae. Miqyaer iqnan nawq-anr kurluf mae. Nawr byov-ir taq-euq khawf ngeur, Miqyaer jawrgar ghoflar-awq. Aqyawf nawq-anr kur-eu mirnae. Nyiqdawq tiqdawq, aqyawf-euq gaq-eu jeq nae Yeqsur Kali-euq lafkhoer bimawr naeqlaf mae. Aqyawf-euq gaq-eu jeq arhuini anr-eu garkawv Miqyaer Yeqsur Kali-anr ghoe-awr aqduimaf bimawr naeqlaf mae. Khoer baqdanae Miqyaer Yeqsur Kali-anr ghoe-awr aqduimaf bimawr naeqlaf-a. Aqduimaf-euq gharduq lawr-eu saer-eu jeq dawqtawvluf-anr buq-ir nyani, Miqyaer Yeqsur Kali-anr ghoe aqduimaf-euq lar gharduq lafyaq khoertav bishir-euq mae. Smrdawq tiqdawq, Miqyaer-aq, aqmyanluf sarjax zif-eu Miqyaer pyeuf mae. Aqyawf-aq sarjax zif-eu Miqyaer pyeuf-awr, aqyawf nae dzaqtaq-eu dawqma sarjax dawq-anr tiqjawr-iq maqngaer-a. Ngar jawrgar kharlar-eu tsawrhaq deuq-anr Yeqsur Kali aer-eu lof-aer, ngar yawmuiq-aer arsaq saq ngae nan keuvni gaq-awr aqyawfmaf-anr bi ghofdaef lar ma laer aertaq mae. Teumirnae gaq-eu nyir deuq-or, jeurlar ngae aqdui maqdaef byannya, maqmr byannya, maqshar byannya-euq khawf, Miqyaer-euq gaq-eu jeq aqdui-euq khoertav keuvle taq-eu baqdanae iqnan nae danqbae-awr Miqyaer Yeqsur Kali jawrgar aqdui ghofdmr dzaelar kar-eu laer, yawqghaq yawqnavluf-anr Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe nae cawqcawq ma. Yagaq Miqyaer laqkhaq caer guiqlanq dawq khoertav Miqyaer jawrgar javluf tsawrhaq nae noeqngae maqdov laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq janr keuvle luf guiqlanq huiq ma.